Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hal tau te Jesu min in. Lhagao mei in hal tau te Jesu min in. Hallelujah. Hallelujah. Hal te, hal te. Aom hal te, aom hal tau te. Jesu min in hal tau te. Hallelujah. Jesu min in hal tau te. Lai nang phana chu na jam mang got nama? Na jam mang thei lou. Iti ong. Ita na jam doh thei lou. Na pot thei lou. Koi na ti. Na pot got le iti a. Ka pot le ki na vantil ho um. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ai, lo sa lo sa ni a wa sa na chu chu. Aphat chit jin a. Ye langa bi te wana na ma. Chat vang jam thei lou chu Pathen na. Na cha thei ta lou na. Ha sa na. Ama hi ha, ha la hal gin mai. Vang khat chu na la. Jesu min in hal ta ding. Ka hal van non khat in hal ta ding. Jesu min in hal ta ding te si. Hal gim set ta ding te. Jesu hal ta. Jesu min in hallelujah. In the name of Jesus. Jesu Christa min. Jesu Christa min. Jesu Christa min. Ni hong ha tha ba Jesu tai ma Jesu. Hal ta. Nom nam ta sa, na mit chu nom nam. Ti chu hal kit nom ti. Chata ve ta, chata ve. Na tho jo vam chi chang, na tho jo. Ai le bola nga lo wa ta he, na su boi bon. Hi ka lo gun han na ti mama hi na lo gun han. Ka tha jo. Ama na tha le nang dia ipi pha. Ka reng kal. Ka reng kal ding he. Reng ke bol. Ijat na kal ding. Li. Li a kal ding. Tua ijat na hi. Tua ijat na hi ma. Li. Li mama na mu be ding. Cha cha na tha got. Iti na tha got na ma. Lo ka me sa. Ka kimesa deu mama. Ai ta chu na bol tu nia na. Ita na tha jo lo. Oi lai mun a nan mo na bol. Ita na tha jo lo tu na. Apali nin boli ni hatia. Ha ama na kham se na. Nang na ka tu ha. Hoi lai na ka tu. Ipi na bol. Ama school kai na bol hung kikhen ta. In lam jon de ka kisu kei bai ha, chi ka kisu ko ha. Na kisu ko han. Kipet ta chu man. Chu chu bol. Ana ta na boi ta. Boi lo na lampi ang jo na kei da ha ta na. Aya su, ahin dan ka ban ya, mo ho te ho ya. Ja chu ka tu pe ya. Ja chu ka pa ni nung ni le, ti sa ka se chu se. Nang na ka ho tu. Alo la kitu han. Ahung a chu. Alo la gin mo chu na na mu a ta na chu. Ai, ahin dan chu ka ban ni dan ka bang ta lo. Alo la kitu na. Ken ka tu pha na chu i tha lo he ta yo a pa na do le ta se chu. Ga ma mu he. Mu da na chan ki me li. Na chu na tha ko na ma na pui mang ko na ma. Chalai mo na. Hoi lai la chu na tha ding. Lampi a. Hong na lampi a chu na. Lum ta ve ta. Chi, ngaidam thei te he na chi. I tham ga ri ta. Ai le pi bol a ta nga lo pi a na iti bol ham sei ti. Sei mong mong ti. Sei ta, sei ta. Ama sa ka so gin va school kai thei na lo na nga ka bol le. Kai thei. Ka eng si va ka bol ki lo. School kai ta chu. Counseling ang zo. Na nga thei lo na. Ipi ja na nga thei lo. Ta na thu ji hi nom na sa ham. Ale bol a na nga lo. Ka nunga ka hung lo, ka chunga ka lengpa vin in sol. Chunga na lengpa vin nan sol kit. Man pa sol lengpa. Ai le, no hin mi tha nop lai, na to nop lai, phat season na nei dan ham. Tulai hi ham. Adang ho jong, ai ta chu lha jing ham. Tha ding na ho le leo ham. Ka ho ka na lo, ama Ama pa bou katup tau. Thil adang ho la nahet uvam? Tulai a hi mi suboi ding nangho hi. Pathen in mi avil nahet uvam? Ha? Pathen hung nahet uvam jania? Ipi ti am? Gamsung iti am o? Iti am nangho hetna chu? Keiho kakicha uva. Ipi ta nakicha? Kapot jong kapotdoh ngam lou. Napot ngam lou. Pathen ahung a chu vantil ijat toh hung am? Mu thei a um am? Vantil 14. Nahet uvam? Abon a nahet uvam? Nam namun uva? Nahet u? Cha chu iti nam ngam nangho? Keiho umna leiset ho kithing in hoi ta kithing in te. Kakicha, kakicha, kapotdoh ngam lou. Insunga kaum cha. Vana kiling kihot te bangam di dan chu na. Vana kithing in lei kithing in. Asei chu na, athilsem la Pathen hung e kiti chu. Tahsan hon atahsan lou, ama thil hon phatah tah a kicha uva he. I kilo di ta chu. Iti kisei le heta ngap lou. Thil hon van lei kithing in, ling kiling bang kapotdoh ngam pouve ta, pastor hon min thil ha he ti bang. Iti sei di. Chi hi me, chi lhagao vil hi cho cho. Itobang kisei chi bang a min hethei mong mong. Nga sa kong kong kong. Kong liang nang ka chi. Anga u ta, kichai u ta chu. Nen bol gua do tam ka ti. Kichai u ta, ya, sugin ka hi min le. Insunga program. Hol, hol tham tam. Nga va ana ve ti. Ka ti chi. Hop deu e ti. Heta chu na kichat u, Pathen hung chu na het u chu na. Nangho Pathen semsa mi ho hita na tup u chu na. Oh. Nasa mong mong am? Lei ho kithing jeng ham? Nangho loi sila na tiu jam? Nang la? Na ti jam? Na kisel am? Kisel. Hoi langa na thei lut? Pathen hung pha na mo na. Insunga potdoh lou a ka um sa khe. Na insunga. Hi nge koi do ta vin program am na tiu. Abol jo kila lou le, hoi lam jo. Ada lo, koi do bol ha chu. Adang lai. Kami da. Na vet ngam uvam? Tho, pai, pai. Na ha ngam uvam? Ka tu chu ipi tia. Ka kicha. Thim am va? Sa in tin. Asa e. Thim. Nangho dinga chu sa na. Na in tin. Ka kicha ka ti kithing. Na kicha mong mong na. Pha chu, pha chu. Hichi chu. Di ta chu. Hichi Pathen thaneina chu na kiman. Chu chu le, na ngam lou diu. Hichi asa chu, hichi lhagao mei chu, hichi na ka chu, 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 chu. Jesu min. Lhagao mei sa ki chu. Tua Nazareth Jesu min thaneina ka nei. Mi tha ding bou, mi pui mangsa, mi suboi lhagao bou chu. Jesu min a kihal ta chu le chu. In the name of Jesus. Ipi ti ham ta chu nom am? Nom am, nom am chu chu. Ha lai la le chu. Na pum tho lou ta lou pi na. Na liang pau chu. Jesu thisan. Hallelujah. Kou ta, na liang pau chu kou ta. Ijat ham? Nang sol pau chu kou ta. Ijat na nem na liang pau chun? Nang li na hi na. Sei ta. Na liang pau chun kou ta, ijat ham, kijat ham na liang pau? Kijat? 17. 17 lang, alen ta chu tui a na. Ipi ho la? Hoilai a cheng ho ma? Site. Hoilai a cheng ham ma chu? Hoilai mun a na um mo? Ha? Thala tui hoi kikah a tui. Lilai a khu. Thala tui vai kikah lilai. A kisuhtona lang. Ha? Tui thala tui vai kikah. Tui la ni. Okay. Lai a cheng chu na hi na. Tui tua chu na chen na. Na len ta ne na. Tui la a na. Site na. Site. Khat che de cho. Ale tui kang a to si chu ma diu chu na len sa ta lou tham le. 17. Amaho hi chi chu na ti. Nei vam na kibah vam. Ki kangnu van ki som le ki ni ja na ki khat ha. Ki som le ki ku, ki ku ham khat go ya. Tui kang pumpi po a nang na lin na e ti ha. He lang ki na kila chu ja nei ha. Na lit jo ha. Tui kang te sanga. Si te chu, hello, amun a po chu. Dama jong ki som le ki thum um chu la chi ti de. Amun a po chu. Dama no sanga li no chu la ya. Loktak tui kang a cheng ho kha. Koi na lit jo? Amaho. Amaho lin jo. Ari a gam ba jam ho, aki am thu ja chu. Amaho chi chom chom. Chi chom chom. Kei sang na lin e ti na. Chi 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 lin jo. A jo se le ni a di chu. Ni a di. Tui to. Tui. Pi na tui. Tui thu la chu. Mi ho na tha mo lai chu. Na kimusah ji am mi? Gamleng ho, gamleng ho ka musah chu. Nang bol ham? Gamvah ho na tha jiu. Na lengpa chu hung ta mo? Hung ko ta, hung ko ta. Houping te chan dia na tong a. Chan dia ta mon. Nan sei lou vang Jesu mina lhagao mei a ka hat lih diu. Jou, jou kisei thei lou chu. Ka do ho hi Jesu mina ka do ho sei di chu. Ha? Hung ta na, hung lut ta, hung lut sa. Ko toi lai pha tam. Hung lut ta, hung lut ta, hung lut ngam nam. Jesu min. Ha? Hung lut tam. Nang lut ta. Nazareth Jesu minin. Hallelujah. Nang hoi a pat na hung? Ha? Lilai a pat na. Lilai a pat na. Jesu minin. Hoilai Lilai a? Tui tha le tui vai ka ka. Ya, chu chen. Thu ni cho, chen na chen na sa di chu. Bam ka kikhel le ti di ba. Na kicha na mo? Pia nam ji ham la chu. Ulpi lima nam ji ham. Na um ji chu na. Chili lai a chu. Mi na la ji ham. Mi na kikap di sa ham. Koi. Sot tam. Ijat. Mi khat. Aloi pa gamsa a mu a. Ni ve ka, ni ve ka kap sa u. Ha ve ka mang chu mi he he lo. Nang bol ham a? Nang bol na? Nang kijat na hem a? Khat ve sa. Ahilou chu, het dih lou chu la na, sa ai sa kap ve. Nang kijat na hem a? Ki som le ki ko. Oh, amaho hi, alen, amaho chu. Are, amun, amun a tui a hi na. Chu, chu, chu. Nei mong mong chu na. Cha. Nang tui kang nu toh hiche na let jo ham? Mi khat a tha le ki li li kal chu na. Tui kang nu toh hiche na let jo ham? Amaho. Amaho. Amaho ti cha chi cha. Chi. Amaho. Chi ti ang kibang a. Chi san chi bang. Amaho lin jo ti la amaho cha a chi chum ti na. Amaho lin jo na. Ti na cha. Jan hia, jan hia buju chungchang ho chu na het nom na hon na het pha am? Na jao pha lou na. Koi ho bol. Kei ho ka jao lou. Jao pha he pe tam. Category chung ho cha mo he. Noi dama to koi na let mo. Dama ho. Tin. Ni nga chi chum na. Jat neo ho he cha mo he na. Sei ni nga cha. Si la cha ki. Mi ha tha cha na ki u kal thu ja na. Gamleng ho suboi bep thei ho na. Thil aphalou ho chu. Kili. Amai na tha le, nang ijat ki na nei ding? Kili kihap be ding. Kili kihap be ding. Chule, na umna kichon ding ham, amun mama nom ding? Amun mama a. Nom am nom na mun chu? Na chen na sot tam? Tui lin intin, vot intin, thu intin, nu. Nu na sa. Mi hung phat le na vet ji am a? Mi hung ji am lai chu na chen na chu? Ipi hung bol ji? Mi hung bol ji va, ei va, kei ka don ji lou. Picnic hung bol ji ve. Dama te to. Galjang langa te khu na suboi jiu khu la dama te bang ni. Na kihet pha bang. Tuni bol chu na suboi ji lou, ipi dau. Amaho mi tam hung pha le ka suboi ji lou. Ama hi ahile, amasa suboi a lui kho a te chu hita lou, nang bol. Le kho a cheng te chu kei nui ha ho. Amaho chu na ngah u tam, amaho chu na ja dan ham. Amaho ka ja ta lou u. Amaho na ngah u tam. Nahon na bol u na. Hiche lai lah chu nangin na pu tha ham a. Nang pu na sung ham lai lah chu. Hoilai gam chan nan pu ham. Paldai na pha jo bang. Hoilai. Singngat la, kom la dung ho ko la. Paldai masanga khu khat um a, chula masa khu adang. Paldai masa khu pi. Hoilai. Paldai masanga khu khat. Hi ha. Paldai pha jo lou chama. School in kisa na la ko ham. Singngat han mo la na pha jo wan. Lai la chan ko hi. Singngat han mo ko ma mun chim chim ni la ma sim na wa ko. Um ham. Lam to wa ko la. Pi chiang ham la. Paldai su a ko. Chim chim jing a ko. Petrol pump kibol na gut la ko ne na. Ne na. Chulai to a ko. A um um chana. Keiho ka um lou. Adang um. Acheng um ho. Ipi ho ham. Keiho group noi a che chum ho. Naho group noi a che chum ho. Lamlen kai, mun kai ho, che chum, mun kai ho, che chum ho. Amun hal khoi lou. Ai bang a, i a lo. Amun jang chim chim le bang a chim chim je. Sum, lampi sum bi lou ve, Singngat la. Tuni chi nang sa jang lai ta chu la chim chim. Gamla a gamba a hung ho. Achang chang a, aloi to hung ho. Ka kap sa ji. Gamleng la ho na boipi nan chu na. Ana na kithopi um a. Na suboi. Gamleng lang ho kei bo bo ka bol. Oh. Gamleng lang ho boipi. Gamleng lang ho. Ama pa ho na kap mo ham. Na kap sa ham. Nang bol ham a. Na kap li jou lou. Iti. Iti ong ama pa khu. Ama valtil in aumpi. Amen. Hallelujah. Alhasam vang a, Jesu le. Alhasam vang a, Pathen hi. Aman ka khar tu han na. Lai le ko kum chu na in ka. Na kha lo. Kha lo. Kum si khu ma. Vantil in aumpi. Ama lo ham thei lo pi ka pi kha na. Ka pen le na. Vantil hon aumpi. Hoi ni a mi ka ham ka ti la ma ka o da ka na. Khu hai ka lo na. Ka ka ma chu. Nang bol le chu na. I na lo ham cha cha ma chu. Khu ka hesah lou a, asunga ka galut na ka kapsah. Oh. Ka he lou a ka kapsah. Vantil hon aumpi ja cha na ka. Ma ho a pen pha na dal na. Ka ti lou le, ama chu thi di ta chu na. Ei don u vantil in ei don. Amen. Ei don. Praise the Lord. Ni kum. Pathen vantil in don u la mihing te pi na ta. Sei ki pei chang bou hi la na. Pei liu bou hi. I hal li diu ta. Thi lou a bia diu lou pi. Ai le. Na chen na sot ta ma lai. Iti a pa na. Kang la pa kha pa na, ana cheng na hiu ham? A cheng masa ho la hoiya um tam? A cheng masa ho. Damlang gari a so dunga um ta. Hung kichon doh. Hung kichon doh. O, an pha na na hung lut ham? Hiche lai la thusim ho, lui ho chu na het talou di chu ana. Ale na ho hi, mi that that ding le, ita mi suboi dinga kilolna na nei uvam? Iti na nei u? Suboi boi ni na ti uvam keiho mite hi? Na kihou na. Aja da dim lou. Pathen na het lou na. Pathen in na hal u chi, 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 na boi min tu ko ta chi, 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 chi. Na ne u chi nom am chi. Hichi na, lhagao mei a nom am. Na leng na sa wali na pui ta. Na leng pau. Na leng pau. Ko pan a hen la na jao am nang? A hen la ka jao a in lha doh ta. Na hen u. Nom am na hen na lang u chu? Hoi langa na pui u ham? Hoi langa na hen u? Ama umna sung langa thim, mu thim la a. Chena hen u. Lei ko noiya na. Koubru langa na pui u na. Na ichi, na ga pha kha ama masanga lang chu. Tu chunga na mat u na. Nom na sa am? Na kicha am? Nan suhgim am? Nan gihgah te avam? Ipi an sei? Ipi an sei amo? Tena ijeh uvin tin, tu kan nan bol lou ding, nan bol le ka tha ding, Pathen in na tha ding tai ati. Ama chun Pathen akija ta chu na. Pathen mina ka suhgim u ahi. Lengpa kitepna nei chu na. Nahon, na nop nop mai ta hi mi na suboi ma ma. Lengpa ve. Min suboi kei le. Pathen lhacha teni nan tha diu te ati. Hallelujah. Hesa sa bon ta. Ale cha cha nan lha doh. Ni jat na hen u? Jana Pathen ka lhacha teni ka ngan. Takhat na hen u? Proof ta chu na. Proof ta. Cha chu, ai na min nan gihgah nan lha doh ai ta, na hung lhun a na bol pei ong. Kiku ho, na thi no. Na thi no. Aman i veina ho na ka sa a, ka lunghang a ka bolna na. Ha? Aman i bolna ho ka lunghang a ka bolna na. Aman na bolna ho. Ka kou di ta. Ka kou da ham? Ka le masa di tam? Ka kou le hung chat di chu. Jesu mina ka kou le hung chat di. Ka kou di tam? Ha? Ka mat nu hi ahet lou. Ahet dem? Hello. Ka hetsah diu ham? Ipi dang na kicha nom? Ha? Na kichat val. Ka kou di tam? Jania guju. Boina sem ho chu koi ho hiu jong? Keiho kahi lou, keiho chunga ho. Nangho chunga ho. Pani bara ta na. Tui lut sa gu ho chu chi chu. Kom ning kom ka chat le le ho hian na. Jalhang a chat thei ho. Pathen hung phat le i kati ji ve na ti ve, thuphon hung phat le. Kicha jiu va kati, kithiu jiu va, sa kasa jiu, na kasa jiu. Hoiya nam. Leisin ho kithing ji. Tui noi ta ji. Tui noi langa chu kihedoh lou ang. Sa intin tui a ka um vanga. Sa ta, sa tui noi vana hol vang va ta. Tui to, tui noi hoi lai hi nang le. Pathen ang sung hi a, Pathen thaneina ngan hi a. Pathen chu. Ahung kiti kho na kikhoto va. Thanei chung hi a, na ho dinga sa hai chu na. Sa am? Na sa momo. Na potdoh ngam lou. Ahung phat le hung ka kikhoto ji va. Na het jiu. Jam na ring ka hol jiu ka mu ji lou. Avantil ten i chan den jiu va. Ha? Avantil ten i chan den jiu. Asu tu ji. Hallelujah. Na chan den jiu ta. Ka ti lou lou ya. Thing khat. Ai lou le. Pun khat ka tham kha u jong le. Ka sam bu ching ngai kai jiu va. Kisel na ding ho le vantil ho le jong bol. Hallelujah, vantil. Pathen in ka thuphon sunga koiman alhadoh lou ding ahi tia vantil te koma thupeh anei. Ka thuphon sunga khatcha hung vahdoh lou ding ahi tia vantil ho thuphon ahi. Pathen in avantil te koma thilha te sese chena uva ka thuphon sunga ahung ngai ho jouse koima suboi thei lou dinga thil ho nan chan den diu, nan soldoh lou diu ahi. Vantil hon diu. Hallelujah. Amen. Angai ngai ute. Hallelujah. Hallelujah. Pathen in nahen tup chan u na. Nabon uva na. Nahen u chu na le. Kihoipi thaipi uva nahen na. Koi ho katha diu? Thilha te. Nangho katha thei u chu na. Nahen u chu na le. Ka gamsung uva Kuki chate chunga, ka nam mite chunga, tui hile thing hile khanset nabol kit diu ham? Nasa, nangin naha bol chu na. Katha diu tam. Mei, tui noi am tabang a sa chu. Je. Sumin hal ta ding. Gimlou nei chu na. Na lengpa in thu napeh a jong na gimlou na hal ding e. Oh, Jesus. Hallelujah. Touch. Mite nan suboi kit ding ham? Nangah thei lou ding chu na. Nangin nan lhadoh phat, kholanga na nasah phat, nalunghan nan bol jiji na. Kahal lih den diu tam. Naumna langa naum nom kit na. Amen. Hallelujah. Amen. Mangboi. Hallelujah. Kalam dam da ve. Sai. Koi len jo? Ama. Hey, nang chu la, nang chu la. Kei ho ka len jo. Nang hoiya cheng? Tui la. Tui la. Hoilai tui a? Hoilai tui? Hoilang gam a? Lamka toh sung mama. Lamka toh sung. Hoilai la? Nangin jana thusoh nahet ding chu na. Jana kuju tui ding chu koi bol lou? Chu nahet nam? Kei ho bol e. Na jao ham a? Iya. Ipi dia na bol ham? Kei ho, kaji nu. Pathen thuphon kicha behseh tuni, isugenthei diu ahi tia ibol sah u. Kaji nun. Pathen thuphon un isugenthei diu kicha val ding bol sah. Kaji nu hi, ama hi, amin Kaonupi ti. Kaonupi. Koma cheng tui la a cheng mama nahi na. Naji nu chu thuphon ding chu kicha val. Tui kao na. Tui noi hal a min ka um uvin tin, van kithing in tin, leiset kithing in tin, ka kicha na ka cha thei lou uvin tin. Tui noi a ka um uva jong ka cha thei lou. Acha, chu gu nan ju sau thuphon suboi na dinga. Na suboi jou vam? Ipi ti dan a boi ta lou? Ko na kha. Guju chu nangho bol na. Guju chu nangho bol. Iya, guju chu keiho le, kaji te le. Ha. Ala Pathen in cha chu ipi asei? Pathen le vantil hon ipi asei o? Nangho tobang thilha sante, uichal athi uvin tin, abana keiho ka kidou uvin tin cha, Pathen a gu, ya, na phatsah lou uva le nangho jong lhagao meiya gahal diu ahi, ati a, hiche phat chomcha khat bou kajohsah uva, tui jong kaletsah thim uvin tin, cha chu tui noi langa chu ka um u tin, tui la. Um na diu va tui lit sa. Abang tui chu vot nam le tui noi a na bol. Tui na kisel na diu va na bol u na tui chu. Ale vot nam? Ala Pakai in thu hung phon a chu ina ti vam na ho. Nom na sa vam. Ka kicha va, ka kicha va, ka. Hallelujah. Tui noi jong sa jeng na. Tui noi jong sa jeng. Sa na sa tui noi a. Van a kithing a, lei kithing a na ti. Lei kithing jeng am. Van ti ron duty a po. Nang do thei vam. Ka sa thei ve. No, chu ma len ho ta na kitho ham. Ka kitho, keiho. Gu jo a chu no na bol o. Na kitho ham. Gu jo bou a chu ka kitho va, ta ka kitho lou. Choi la, choi la, choi la. Gu jo a chu kitho. Kitho bou ve mo to. Amo ta na kitho lou, amo ti na na kitho pi long si. Ki tam tai la mai, ki som val tai me. Ki som la ki ko. Ama chu, amaho leng hi, mi li um u. Kei vang keiho jong ka kituh thei lou, amaho jong kituh thei lou. Na kituh lou, no, gul la gul na kituh lou. Mun na kai ji ba mo. Mun na kai kha ta, ijat vei na kai tam. 100 vei val ta chu. 100 vei val na kai ta na. Ki ijat nei ta mo. Tunia, ki li ka kimansah tai. Ki 14 bou ka nei tai. 18 ta. 18 ja li kimansah na. Na ja nei na tai. 19. 17. Ki 15 ka nei a. Tuni khat bou bou. E koi pio. Adang sisi ka kimansah tai. Ahe, bou ta ta. Nani o cha cha ta cha. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Loupi behseh e, Pakai loupi e. Ahethem le hon, ahethem le hon le hon. Van le leiset sempa Pathen, thil aton jong ahung ding kisah sah le Pathen ahi. Hallelujah. Praise the Lord. Binang bol nang. Binang bol tu ha. Tuni lai ka jinu to. Nga bai. Puidoh ding a kon. Tuni lai baro kitu jat le ka puidoh ki nu. Ina bol kon hana na puidoh hana. Oya na lut kin ha. Ba sa di ba. Nao sogo bang jeng na. Oi, poteng. Sogo te kilo. Sia sogo te kilo ta na ta. Na tha so ni. Ipi ding na tiu ham ma chu puidoh ding. Jisu. Amai. Asai. Asai. Amai. Amai. Ka dei ta ya. Ajinu. Ama aja aja. Ka chapa tu kichen sa di ka ti e. Ai ba ka chapa e so. Adei din, dinu to hin kihou kigo, chinu na to nu la. Houpi ji la. Chinu ya houpi go. Kei in so, ka chapa a dinga ka phatsah in din. Chinu to hin kihou sa di ka ti le. Iya. Ama to kihou sa di ka ti la. Chinu hin a don nom lou din a houpi ji lou. Ama Pathen cha ta chu, na houpi pi ta lou din chu. Pathen cha ta chu. Ana houpi ta. Asa vale. Thuphon Pathen lhagao in hung vil phat uva, Pathen o a nam mite hung vil phat le nam chan u chuti na sei tai. Ina ti ji na ti. Ka kicha ji ba, ka cha thei ji lou vin te. Tuni a ka um na, cha ka cha ji ba. Tu jan hi a jong ka chapa ka kitha di cha. Ka chapa kicha bi cha. Ama jong. Nam sot val ham tuni a jong. Thuphon sot val na. No dinga ha. Sun a pat a, sun pung 11 a pat a, ha ka sa pan u ta. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Asal sa banga ma duty po pan u ta cha. 11 a duty apo pan u ta na. Chapa na chu na va ro thei ta lou. A cha chu Pakai hung a chu ta na va vam. Cha chu, keiho chu ka kidoupi uvin tin, ka jo lou. Acha, na pan tho na, na jo ta lou. Ipi na bol vang na pan vang chu, iti na pan. Ka kinelpi uvin tin, chinoi, chulai a mo hi, ka pui ro kit uvin tin. Ka jinun jong akinelpi in tin. Akinelpi jou lou in tin. Chinu jong hi, ka mu ni va chu. Pathen pa chu ka kinel ni va chu. Chinu hi ka mu uvin tin. Chini a pat a chu ka eti kigut u. Eti. Ka wanted na ka koi u ta. Vantil hon, chubanga na chang ma chu na. Bol tei tei vang. Kum 11 a kipan u ta long duty. Ei vang chu, ei vang chu, ama oi pui doh ding ka got u. Ti, ti si ba chu. Ka jinun jong, nangho jong na houpi nom va. Chi a chu ama jong kan pui u. A thi. Ipi thu a i houpi ding ham? Ipi thu a i houpi ding ham? Chinu, a chapa dinga a kithum kigot. Nadei u, nadei u na, noma. Ajinu min sucha tau te na, Jesu. Ajinu min sucha. Mitchon kile. Mitchon kile. Mitchon kile kum tha, mitchon ta. Ajinu min kisucha lou le kitho tho jing, Jesu. Ana e, ana e, ana e. Ka jipa na thu la be se. Ama chu, ama chu, ka kithopi lou. Pasal khat in a kithopi. Numei thum toh kithopi uva. Asot doh uva. Bang ka a jam doh jam. Chulai pat a chom tha chu. Aning la na. Chulai, chulai. Apui doh uva, ajam doh sa. Lai pat a chom tha. Te koma umpi uva. Ama jong chu attack nga akoi, akoi uva ama jong chu ama jong chu ka kichu. Chena kihet na. Ata sot doh he, ti sila ma sot doh lo koi cha si. Ken jong, ama koma chu sun doh uvin, ken kila nge kati le. Nom lou uvin tin. Ken jong ka kila diu. Ka suhpa neo pen pa toh ka kichen sah diu e ti uvin tin. Jam khat sei kit ta. Koi hou kit ta, mi khat hou kit ta. China kiang a chan chana kihen cha chu kal doh. Ni pasal khat le numei thum. Hila chu pasal jong kal doh thei lou. Ka ki, ni ka mu sa lou. Anu apa te he jim la hin pui an la hoi te tan ki man nan nang na. Kisudam le padi ja. Anu apa te ni chinu pan thong ta. Chinu jong chu. Ni ka mu sa lou vin tin. Kihon ka li uvin tin, akal doh pat jong koima cha ka musah lou, atin tin, ta chu kihon ka mu, kihon boi. Chapi a chi chapi. Ai. Chi ha ka hal vam de bata. Chinu hi, chinu hi, mi khat in ajui jui jing de. Kive to aunty. Kive to aunty, kive to, kive to, kive to. Kive to aunty. Hung kina han ta, hung kina han ta, hung kina han ta. Kina han de. La, vin ka tha lou le kei tei lou. Veta, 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 nan vet kit tai, nan vet kit tai. Veta, veta. Veta, veta. Vet ngam lou pi la. Veta, veta, veta. Nanga nu na va ngam lou pi. Ama ka le, ka lungchang, a koi le ka chai poi. Veta na, veta. Veta, veta, na kicha ta. Ka kicha poi. Ka ve nu. Langa nu lunghan dan dan cha. Kive to han ta, kive to han ta. Kive to han ta, kive to han ta, Jesu min kive to han ta. Ha, ti le, ngam ta. Chinu mi, khan ho, thangkim ho lampi a thimseh chu ka kithat chu. Na kisat to ji vang. Kisat to ji. Na jo. Atam thi jo ji. Ei vang, ei jo ji vi jin. Gion ka pan ti ji ji. Hat ji ham mo eh. Ha? Kei ho khat na ji nga jo hat lo. Na tam tha ji vam na hon. Na tha ji lo. Na tha ji u. Na tha jou lou. That tong a chi. Na tha ngam chan lou. Na kichat na. Aju na sen ni, na akin la akichat, na kichat. Vera, vera, na kichat lou pi ko kata. Nani vana, Jesu mina kan ban ta sa. Nani na ka han. Na chung uva lhagao me, bata na chung uva lhagao me. Amen. Hallelujah. Tunia, pasal pa jong chu, nilhah langa hung pa chu, ama chu, keihon, numei khat kasol uva, kaman chu. Koi ham pasal pa? Nilhah thilha pasal khat kaman chu. Ama chu. Keihon. Keihon, ama jong chu. Chinu dinga chu kahe lou le. Khat nun aopi keu la. Khat pan adon se lou. Chinu tabang bang hi. Ama jong hi kalunghan sa a jiu va. Achama, min imacha bol khel hijongle. Ahile, Pathen ahung phat le na. Atahsan lou dimset ho, na kipa ji va. Ina lo ji va. Amo chu. Atahsan ji lou phat le kei jong kamanchah ji uva, kasei se sa jiu, mi lah lah kajum sung sa jiu. Hallelujah. Chu chu nang nahet pha ma. Ha? Nasatah a dem. An dem ji phat le nakipah jiu. An hadam ji koi kom sei ta. Koi kon an hadampi na vam. Amin vang kathei lou. Chinu chu amai lah si di. Chinu chu nahadam pen. Ama chu, amai lah chu kahasit sah uvin tin. Kadem sah uvin tin. Ama le kei hon ama chu adem e kati uva kasit sah kit uvin tin. Sikhar chalop jong kaneh sah, ju jong kalon sah uvin tin. Ahivang kei hon. Chu chu nadem lou chu. Chu, Pathen mi hon nadem. Pathen lhacha ho dem ho kula. Amaho chu alung kalah jou lou. Eivang chu atahsa chu kaman thei u. Lung kala jou lou atahsa kaman. Lung ala thei lou. Ana hi. Pathen hung ni teng le, nakikhuto ji vang. Ta hung kit di ta hola. Ka thu jal ve se ve. Pung 11 a pat a nakisel pan u ta na. Iya. Jan chan a. Iya. Na chapa nathisah ni chan u. Iti dan a. Ka chapa chun, Pathen pa, an kanil jou lou ahi anin tin. Ama jong chun anil le anil jou lou tin. Pathen pa, nang kithip in chapang ati le cha chun thi di chu le. Pathen in kajinu jong atha di chu le na. Kanu, kei kahinna nu jong atha di chu. Chijeh chu mihemte kamanchah jiuva, mi aloi ho bou kamesah jiu. Tua chapang nu jong hi aloi kamesah jiu. Achama kakikhailih sah jiu. Abang le mun chim lah a jong kapuilut jiu. Abang le twikhang dina kapuilut jiu. Abang le thingphung lah a kona kakichop lhah sah jiuva. Abang le chiva chapang nu jong exam bol a pat a khat hon attack uvin tin, kei hon jong kakichu uvin tin, chinu hi alol kimelih sah tho tho kati, kabon chi kei uva chu chu katup uvin tin, ahivang kei hon katup doh jou lou, ahivang amahon atup doh uva, kei hon vang katup doh jou lou. Hiam. Nahon natup doh. Ahivang mi thah langa chu keiho hi kalom jou. Ahivang keiho le keiho kakidou phat le keiho amaho katha tam jiu. Mihemte katha u hi lhom lalai. Amaho a joh tam jo. Tua hi keihon mi kahat tam, tam tha diu va um. Aman ki khat bou nei ta. Chia keiho kakipah uvin tin. Ki khat nei ho chu imacha boldoh lou chu, boldoh jou lou chu kaginchat uvin tin. Ima, chia chu keiho ki 14 kanei. Noise ne. Noise ta. Ki khat bou nanei het ta. Kilhom nei ve sa na ne ta. Na noise ta na kilhom. Kilhom jong o neo jep ni. Ha chu ba. Chunga vantil ho jong in nil louvin te kanil ngam tapouve. Mi sagi, mi 100 val in apuipi diu lalai. Keiho kakitupi lou hon apuipi diu. Keiho vang katoh kha talou diu. Ang lulu ka thao le kichai. Lhagao mei a ka hal diu. Nai, keiho. Lhagao mei a ka hal le kichai. Tunia chu, keiho lang, amaho lang, tua chapang nu ho lang ho hi, amaho hi, mi ni kalahpiu a, mi khat a, amit nasuhjotpi uva. Kha e, atha, natha jeh uva, keiho jong kalung oi thei louvin tin. Tunia chu, amit jong uva chu kijim tha dan tin. Chea chu kakinelpi uva, kakidalpiu le, ama jong chu kathadoh uvin tin. Chea chu, keiho jong, chot, Tu thum le ha chu ka attack u. Chinu hi tujan ka a thum va. Abon chi kei va hi. Tujan 12 le pui do ni ka tiu. Na kingapchat nang bol ta. Mo ka kingapchat ta po ve. Ai, ai. Ani non ko bia ta. Ko bia ta, ko na lin lin. Chi, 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 chi. Ko bia ta. Sa lin ko bia ta, bia ta. Koima cha hung ngam pouve. Kei, koima cha hung ngam pouve. Ei mu vam. Ipi ti o. Na kicha na min ten. Vantil. April vantil jong amu je a kicha e. Ka kicha e. Ai ba chu. Jani a chu. Ama o kin chu ka ja ngam lou phat va ka nil chu e. Ai ba chu a ba e ka nil ta lou chu te. Point thum. Cha chu na thu ham. Cha chu na thu chu na. Jana chu ka lung vei sa vin tin. Achang, achang sa a. Room sunga khu achang a ka lung vei sa vin tin. Khu hello a ka mo sot lu vin tin. Cha chu ka buipiu. Tin, cha ka sa pun. An tao pi a, a ging lou di an tao pi chu na ka sa vin tin. Pi ka sa vin tin cha chu. Amen. Ka chu zo lou vang va ka kitim va. Ka sa pu zo. A chu sei chu ka ngai zo lou vang ka kitim va. Ka bo tho tho vin tin. Tua ye, chinu ye. Ama o jang ta lou a. Lengpa o ka sa sa uve. Tha ta, tha ta, tha ta na. Ngai boy. Ang hung dia ta. Ngai boy. What the boy? Dam han dam na chi an se ta. Na dalha dan, na dalha dan. Ka dalha ding te. Tunia pat a. Tunia pat a ka dalha ding te. Nang la. Tu suna chu. Ama ya. Dalha jou lou ding a kiti mo. Ai va nong u ko ma jou ka na sei kha. Nei ngai tho. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sui, sui, sui. Kamu dai kiti tu han chu. Na vet nom lou. Na vet nom lou. Vete, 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 la kha ve ki ve hata. Veta, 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 chuku, chuku nan veta, chuku. Veta, veta. Na phone vet nom lou. Ki vet nom lou. Kha ve ki vet sao lou. Ki vet ta, ki vet ta. Ki vet ta, ki vet ta. Ki vet to ta. Ki vet on nang. Sum ni mato da. Betang, betang na. Sum ni mato. Mang talou. Ha? Da munam khon yu ta chu kitu mo ne ma. Beta, beta na, beta. Beta, beta, beta. Ka tha de. Beta. Kiveto han ta, kiveto han ta, na kisukha lou diu, na kisukha lou diu. Jesu mina. Kiveto han ta. Kiveto han ta. Na pen bun han ta lou na. Kibe to hon, na neo a matna um na chu, Jesu mina na kibe no. Veta, veta na jong veta. Veta, veta hoitah in kibe to hon ta. Ipi na nasa ham? Nan bol cha. Hallelujah. Hallelujah. Kithalse hon ta. Jesu mina kithalse hon ta. Kithalse hon ta. Vantil ho jong. Jesu mina che da ta dinga thu kan. Hallelujah. A on lou va lou pot lou de ya chu. Nazareth Jesu mina pot dinga thu. A bela nan sukha kit diu ham? Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Vantil ten getna ding kipa tah a pu pa chu. Producer ma, a ji video film ma tho le pa chu ne. Thil nai sa pa. Chule, lamdang te le, a u ta su ka he he sa, tam ti la ti. Ta le hang di le. Battery 5% he. Pung 1 minute 6 lang pa le, pung 1 va li. Ha ta le, ha to, ha o bai. Jesu min in ha. Thou ta, thou ta, thou ta. Na, Jesu min in. Na, ha ke. Kile ma a vela chin an to ha kile. Pot, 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 pot. Ama min chu ipi ta? Kim. Kim. Kim na bol ha lai ta. Eti na lup na chu. Ama e. Na von ho chu kibat. Kibol dan. Na het lou. Na kijam na chu, na kijam na chu. Ding o, ding o, ding o, ding o, ding o. Ding o, ding o, ko de tam. Nai mu nge ti lo lai ta. Ake thal ta. Ten don ta, ten don ta. Pata chu, pata chu, pata chu. Chin nang na ban hon. Okay, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah.